Bonsoir, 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 bonsoir. Tsy tokony hagnano vidéo fa bon, misy mivolagna aminaka atao vidéo resaka amin'ny rô magnano raha vetaveta am Facebook miaraka tsaiky mineur igny. Za fa mivolagna aminareo, antsika volaiza magnano hypocrite. Antsika volaiza magnano hypocrite. Nareo zao mivolagna fa tsy niany raha karaha io. Tegna tsy niany raha karaha io volaniko, atsika volaiza magnano hypocrite tout simplement. Hitanareo, anareo i Ranandry Rajoelina ma 5 mille ariary mandeha mizaha izy igny. Ataovanareo karaha igny raha voa ireo olo aby io. Ireo olo aby io, les deux volaniko, izy koa zafo, ireo fa nielémineko. Zaho koa olo radical, azonareo zegny, zaho olo radical. Mais amietsika tsigny rô, amietsika tsigny rô. Amare misy olo mivolagna ataovy edy vidéo anao mahazo 10 millions, exemple fa raha volaniko aminareo zegny, anao mahazo 10 millions, azova aminareo tsy hagnano. Fôtony anareo jiaby io, maty mosary jiaby a Madagasikara ao. I Ranandry Rajoelina magnano raha tsy fatao, ataonareo izy. Niany izy io, juste un petit ridicule, mais tiako, pourquoi déjà nagnino nambela ny fitondragna ty, fôtony ireo magnegna olo am Facebook resaka ino zegny ro olo mikritike rô. Nagnino nambela ny fitondragna ty vidéo io misircule. Azô fautif, fitondragna le fautif. Azonareo zegny, io mbola zay volako, atsika volaiza magnano hypocrite, mbola tsy izy io. Amare leranareo sagnatria vava mahita olo mamono olo en direct manapaka vozon'olo, io nareo volagna izy ty mba karaha ty. Donc olo mosary volaniko aminareo zay, hitanao olo agnabo aby igny, ireo mpitondra io magnirika olo aby io magnaraha karaha io. Indreo fa azahoagna vola resaka diffusion amin'ny Facebook, mahazo vue, mahazo vola. Tanao lehilahy normalement izy élimineko directement, je cherche pas à comprendre. Azonareo zegny, izy nagnirika igny, mais amiagnatrigny izy. Ke le fitondragna mamonomono olo jiaby igny. Zay anareo magnirika za, ataova vidéo za, tsy hagnano vidéo resaka igny. Malahelo za mahita raha karaha io. Normalement tsy tokony menitra za en tant que gasy eto à la réunion le mivolagna zalahy. Hitanao vidéo igny misy matevavy, ne matevavy ame Ranandry Rajoelina varaka apoka araiky rô milome. Possible Ranandry Rajoelina zao volagna amindreo mibongina nareo amy lalabe, ataondreo raha zegny. Niany atsika volaiza magnasary magnano hypocrite. Magnasary magnano hypocrite atsika, fôtony nagnano io, mais c'est normal. J'étais même pas, je suis pas surpris. Mbola pire que zegny raha andalo. Justement, azonareo ono, pêle-mêle tadio gauche arrêt to. Zay volaniko, atsika volaiza magnano hypocrite, atsika volaiza magnano hypocrite. Pêle-mêle tadio gauche arrêt to, nagnano vidéo, nagnano film porno presque. Ino ranazy? Tsisy ranazy. Niany anareo masary mivolagna fa nagnano vidéo. Voalohany volaniko, izy koa zafo tsy nambelako ny nandeha tam Facebook raha nataony ireo tsy manjary maty aby igny. Tsy nambelako rô. Fa nagnino rô nagnano zegny? Mosary le vahoaka. Que c'est ce qu'on appelle la loi de la jungle. Karakory aia hitagna vola ty, misy mamono tegna andeha. Amare volaniko aminareo zay, io mbola igny porno ny tseky niany hoe mbola hoavy, pire que zegny lera rô mamonomono olo igny. Io nareo volagna marigny raha volagnin Joakim igny volagninareo. Marigny raha volagnin Joakim igny fa naivadiky biby olombelogno. Fôtony mosary. Andry Rajoelina mikeka anareo, avianareo ma 5 mille ariary. Anareo koa nave. Bloko tagnako ty volaniko aminareo. Za zio koa ikeko olo, magnirika izy,
ataova vidéo mibongisa edy anao amezako 1 million d'ariary anao bolongo tango ty izy koa tsy magnano possible vazaha mikaiky izy io vazaha mikaiky ingay ataova vidéo fôtiny olo verijery o vazaha aby io volaniko aminareo tsy vazaha fo olo jiaby izy io devenu verijery magnaratsy fatao zay problèmetsika gasy nianatsika magnano sary hypocrite amizay tsika viavy iny tsy manjary miaraka matebavy ben anjirajo ely zay manjary magnamero 500 ariary mazo avarika poka raiky mandeha mizaro avandesana anjirajo ely c'est la même chose volaniko vilezatsika magnano hypocrite tout simplement tanareo igny volaniko normalement izy mamafalalagna boka Diego mandeha jusqu'à Toliara aminaka olo karaha igny mamafalalagna mikapa tany jiaby za ko radical volaniko aminareo zay anareo mivolagna ataova vidéo za tsy tokony hagnano vidéo anao karaha tsy mivolagna resaka raha nandalo niany za tsy mahay magnasa volaniko aminareo zegny ataoko fo vidéo za tsy hidrika agnatin'ny hypocrisie fôty raha io mbola hoafy pire que ça volaniko aminareo zegny pire que ça fôty olo mosary c'est la loi de survie volaniko aminareo zegny zavanareo olo mamono tegna mandeha mayoty niany ty araiky ty vola ataova edy vidéo fa anao mezako ty io tsy aboakako io tsy aboakako io tsy aboakako exemple magneky matevavy igny andeha ina possible matevavy izy io tsy nazo hanigny depuis une semaine possible tsy nazo hanigny depuis une semaine mosary kibonazy aloha atao fo eky atao raha tsy fatao zavanareo olo jiaby maty 35 personnes maty tsisy araiky masaky mivolagna fa tirana voaolo aby ty tirana voaolo aby ty non docteur mbola commanden'olo tsary nandeha l'école tsary na tsy any fa indikany docteur zegny izy micommande non za tsy mavita magnano hypocrite nareo volaniko zegny ninaka volaniko za tsy andeha agnasasa olo aby za tsy andeha agnasasa olo aby agnotaninareo tsy eny karakory azovy tompony io fanjakana tompony io fanjakana mamono vahoaka mosary magnano raha tsy fatao mbola tsy izy volaniko aminareo zegny lera hitanareo fa ireo mamonomono olo tany jiaby io mahita vidéo anareo mbola en retard boka raha ty koa fa nisy tagny tamin'ny que soit au Brésil et tout ça magnano vu mamonomono olo mampinono latika olo fa nisy zegny atsika mbola en retard volaniko aminareo zegny orake tsy tanàna mosary donc je suis désolé za tsy tu vois izy koa ninaka fo volaniko aminareo zegny mba hafa ela reo ny élimineko reo nagnano vidéo karaha za misy zanaka azonareo zegny ataonareo karaha igny non mais tout le monde doit prendre sa responsabilité fanjakana zio magnasary mihetsika niaretegna alors firy olo tsy aretenareo agny nagnano pire que zegny donc azafady aminareo za agnano vidéo fa tsy tokony agnano volaniko zegny misy olo mikaiky anao ma tsy mivolagna resaka vidéo mandalo ataoko volaniko tsara misy problème tsao fo tsy miaraka tsy agnatin'ny lohanao raha andeha volaniko tu vois tout simplement volaniko je suis désolé premier responsable amy raha mandala Madagasikara le fitondragna ny Andry Rajoely miaraka mamy Ravatomanga ireo voalohany responsable natoa olombelo magnaratsy fataony ça veut dire ka tsy voatanana Andry Rajoely fôtiny izy avoabekony mamy Ravatomanga non seulement izy avoabekony mamy Ravatomanga avoabekony Macron koa izy tsy haina amizay aia tanandianany exactement tu vois là tu viens de me donner un exemple en Russie fa nisy en Angleterre comment ça au Brésil fa nisy tu vois chaque viavely 17 ans ny tombotombondreo meso raha zay fa direct mianareo magnasary hypocrite non arrêtez de faire vos hypocrisies zavantreny inona nafatolo 35 personnes
Dokotera mbola tsy masaky mivolagna fa ino marigny raha navoa olo aby ty. Zegny tokony diniatsika. Nanao zay vla zaka zay raha nareo magnano vidéo fa za tsy miaraka aminareo volako zegny. Attention, izy koa tsy marigny aminaka, tsy marigny aminaka fo. Atsika jiaby io, atsika jiaby anareo jiaby mizaha vidéo tsy masaky mivolagna io, atsika jiaby même za mbola complice amy raha voa gasy. Atsika complice. Zay volagno zany any nagnano commémoration tamin'ny ro namonomono juif aby français tagnatin'ny raha jiaby zay. Complice atsika io. Fotony atsika mizaha fo. Maramila complice. Mpanao politika complice. Olo jiaby atsika jiaby complice. Même za mpidiry koa volaniko zay. Fotony atsika mangigny. Fa hitatsika marary namatsika atsika mizaha fo. Ino raha tadiavintsika vola. Tanareo olo nagnano vidéo igny karaha député, karaha premier ministre, karaha olo avofidy nialitra miaraka amin'ny fitondragna io. Hitanjeo fa raha io fa tsy manjary mbola ataonjeo fo. Fitiavandreo vola. Fitiavagna vola fo io. Tant que tsy agnatin'ny lohatsika fa il faut changer de mentalité. Zay raha tokony ataotsika. Mila michange mentalité atsika. Tant que atsika tsy machange mentalité, io mbola tsy izy volako aminareo. Anareo tena hita vidéo-ny olo magnaratsy manjary iry maromaro fa hita tsy ampodiko eketo. Zay mba zo nagnino tsy bloqué-ndreo. Nagnino tsy bloqué-ndreo. Ny anty ro nigadrendreo olo samborindreo miasa fanjakana miasa fanjakana fotony fatatsa ro olo aby io. Fatatsa olo aby miasa fanjakana miasa ino ba io? Vous voulez juste atao ino itapesagna hely be igny. Fotony fa tsy hainy Andry Rajoelina ino raha ataony. Il tourne à gauche, il tourne à droite, il reçoit des coups. Fa tsy hainy raha ataony. Donc il faut inventer. Niany olo jiaby sa iny karakory nafatesan'olo jiaby aby ty. Justement balita azovina regny anao fotony maramila volaniko aminao zay fa nohaniny mamra vatomanga. Mamra vatomanga micontrôle raha jiaby. Hitanareo za nagnano vidéo il y a 3 jours nalainy colonel Patrick zay nampodiny raha volaniko igny. Nampodiny raha volaniko. Azovy maramila asaky volagna raha zay. Nampodiny vidéo naka. Vous pouvez révisionner. Mais io tsy vitako zazareko volaniko aminareo zay volaniko atsika jiaby io complice. Atsika jiaby io complice. Fotony atsika mizaha masotsika mizaha fo. Masotsika mizaha fo. Atsika vangovangodo tefaka vonivoniandreo. Zay volaniko amare possible la famille tsika voa raha karaha zegny. Zay volaniko aminareo. Hitanareo za teo tsy mahay politique volaniko zegny. Za géopolitique ndraiky haiko. Za tsy mahay politique. Géopolitique haiko. Azonareo zegny. Alohany za niresaka état fédéral volaniko aminareo zegny. Paix à son âme. Tompokolahy Kotsity nivolagna taminaka izy tamy bara lodozy tary. Volagny mon frère volagny. Izy koa anao mety attaqué resaka ambela en place état fédéral fa kaza atao eto Madagascar volagny. Nagnino volagny? Ino volagny? Maro mamitaka atsika eto Madagascar volagny. Fitiavagna vola ireo mavita mamono jusqu'à ray aman-drenindreo. Zegny amizay volaniko vidéo-ny viavy igny karaha zegny volaniko. Fitiavatsika vola mavita magnaraha jiaby zay. Za volaniko aminareo zegny. Anareo fipa possible anareo mizahazaha io. Anareo mahay za tsy ennemi-nareo. Anareo ni arrêté za. Azonareo no zegny. Za nalefa nareo tamy violent tary. Za tsisy ino raha volaniko taminareo. C'est pas grave volaniko. Ataova foasanareo. Ataova foasanareo. Ataova foasanareo. Za niala moramora.
Tsôko olo mivolagna izy ava la réunion fo masaky mivolagna izy ta Madagasikara te tsy nivolagna fa nivolagna za nandalo za jusqu'à ty directeur any police jusqu'à nareo fip nivady camaradeko tsy haiko camaradeko ambadika andeha tomboko meso afaranaka fa c'est pas grave za zio fa eto ko ty nivolagna taminaka zanjilahy volay état fédéral koa tsy mipetraka eto a Madagasikara tsisy andra Madagasikara androso volagniny niady za volagniny olo tsika eto fo namadiky za volagniny azonareo zegny amizay hitanareo mpagnano politiky jiaby aboaka varitra ino raha vitandreo amitsika agny ireo koa fa vita mandandreo exemple Papa Soule aia izy io Antananarivo izy fotiny endo avovidy vola boka reo igny avovidy vola reo izy koa reo mihetsiky anao kaza mihetsiky ene anao fa namezanay ty zanakanao fa nahazo bourse nandeha tany ivelany azonareo zegny mangigny amizay olo jiaby tsisy olo tsy mangigny volainy anao koa gnany raha amizay volainy ataova ivelany ataova préparation jiaby ataova fa izy koa mbola eto a Madagasikara volainy io tsy vitanao fotiny mbary mamadika atsika eto hita maso io ne hita maso premier ministre volanko aminareo zay boaka amitsika ambilobe ao aia Pomavavy vitany premier ministre non jamais izy io miala io ino raha vitany premier ministre exemple tsisy raha vitany ro avy agny amezany vola paf allo aleva zay raha tia ataonareo aleva donc azafady aminao na nivolagna taminaka ataova vidéo resaka raha nandalo niany je suis désolé mais amezako tsigny ro amezako tsigny voalohany amezako tsigny volanko zay fitondragna ny Anjy Rajoelina voalohany amezako tsigny avy eo amizay amezako tsigny atsika jiaby gasy que ce soit boka ivelany atsika que ce soit mipetraka Madagasikara atsika même za en personne atsika jiaby complice amy raha mandalo a Madagasikara ao fotony atsika tsisy araiky masaky mivolagna tsisy araiky masaky mihetsiky io tsisy merina non on s'en fout atsika jiaby en tant que malagasy atsika jiaby complice raha mandalo a Madagasikara hitanareo eto la réunion zany koragna tamy journaliste niany izy mivolagna aminaka bon volanko c'est pas moi j'ai rien à voir avec ça anareo tsy menitra ino mampamenitra za amizay volanko ino mampamenitra za zay fitondragna tsy manjary volanko aminareo fitondragna Anjy Rajoelina tsy manjary atsika izy koa vahoaka malagasy tsy hetsiky zegny izy mahay manonga fo anareo kaza miconte volanko aminareo zegny politicien boka varitra ireo jiaby fa voavidy vola ino raha vitandreo volanko aminareo zegny tsisy raha vitandreo ao amy tanànandreo amezako anareo exemple Mafaly ministre izy teo aia regninareo izy io fa nazo vola fa mipetraka tsara izy ino raha andeha mety volagniny zanakanazy possible fa nazo bourse nandeha ivelany reo fa tsy mijery iry Papa Soule magnasary non c'est du n'importe quoi karakory atsika tsy andeha ambanimbaniandreo zala karakory atsika tsy andeha ambanimbaniandreo devona atsika jiaby gasy boka ianao boka Canada boka États-Unis anao volagna anao gasy anao koa tsy nihetsiky anao koa tsy nivolagna dikan'zegny anao complice zay fo raha volanko aminareo j'ai pas d'autre mot za tsikitsy agnano vidéo volanko zegny nisy olo nikeky za karakory fomba hitanao olo nagnano vidéo igny ambiaraka amy check igny volanko mbola tsy izy volanko amare ro mamon'olo zavanareo baka io volanko aminareo amezako 75 000 francs olo zio masaky mandoro tsy haiko ino ataondreo c'est du n'importe quoi za fa mivolagna ils sont prêts à tous ces gens là kibo mosary zala idady igny zio volagninareo fa nikiny dady
nagnano raha io. Possible izy io nazo anao tady ataova video fa mahazo vue atsika anao miagna 10 000 ariary ataova video dady igny fa presque 1 mois izy tsy nina vary karakory ataony karaha nareo volaniko zay ka ianandro radio ely mandeha mizaha izy igny atao fa mambahoaka izy anareo jiaby milomay pour 5 000 ariary pour 5 000 ariary anareo milomay mbola tsy namon'olo ro igny mbo zavanareo volaniko aminareo zay vous allez voir c'est moi qui vous l'ai dit mbola hoavy mais atsika gasy on n'est pas conscient de ce qui se passe hitatsika Afrique dia fa mihetsika zavanareo capitaine Traoré fa mihetsika Mali fa mihetsika tany dia fa mihetsika atsika iny mbola mizaha fotiny avoabekony Mamy Ravatomanga zany menacé Mamy Ravatomanga c'est pas grave je m'en fous de lui za fa mivolagna aminazy je m'en fous de toi anao mavita magniry ka député lavalava mikaiky za j'en ai rien à foutre de toi zay fo raha volaniko j'en ai rien à foutre de toi zay volaniko za tsy mila ino magnano en direct miaraka amin'ny olo tsy je m'en fous de vous tsisy olo direko à un moment donné tsy olo jiaby mety andeha vangy anareo io tsy olo jiaby mety vangy anareo ireo madinidinika aby ireo député premier ministre jiaby boka avaritra andeha vangy anareo fa za tsy vangy anareo volaniko ampodiko aminareo jamais de la vie même ça peut des milliards volaniko aminareo tsary nisy corbiara nitondra coffre-fort nandeha agnatin'ny cimetière ataova agnatin'ny lohanareo zay volaniko aminareo za tsy voavanganareo ndray ino raha volagninareo ndray ino raha volagninareo aminaka naka ataoko zay mariny karaha zay fo. Donc je suis désolé pour toi, j'espère que hitanao raha nivolaniko resaka vidéo iny fa za tsy agnambanimbany gasy jiaby zay fo volaniko za tsy agnambanimbany gasy jiaby attention mais atsika fo mila mihetsika atsika mizavatsika intérêt zanakantsika eky zavatsika intérêt Madagasikara fa tsy intérêt Andry Rajoelina ndraiky Mamy Ravatomanga anareo maramila iny raha ambesanareo anareo ministre anareo député iny raha ambesanareo magnapetsaka motion de censure nefa midémissionné anareo jiaby sa anareo zao volagna fa tsy azo vola karaha vola namezany Mamy Ravatomanga io anareo vera anareo fotony agnatin'ny lohan'ny ministre araiky nikaiky zay yafa izy koa za tsy agnano tipo ka olo hafa andeha agnano izy sitrany za agnano au moins za maso katikaty n'importe quoi mais quel couillon tsy volako agnarananao monsieur le ministre mais raisonnement non vraiment raisonnement à la con quoi karaha misy mera nivolagna zegny koa quel raisonnement vous avez ka za magnano politique volaniko izy koa fa zegny raisonnement nareo ministre anareo agnatin'ny justice zay boka voabeko zay koa tsy agnano zay renvoyé zay koa tsy magnaraka beko njo beko tsy manjary anareo mahazo ordre tsy manjary ambila anareo zegny anareo koa tompony lalagny anareo koa nandeha l'école tsy Andry Rajoelina nandeha l'école olo DJ andeha agnamia beko anareo Zava, ministre de la santé. Mais sérieux, arrête. Donc, franchement, désolé, vlanko aminareo zegny vidéo nakany za tsy tokony nagnano vidéo fa nikeka anareo zegny vlanko ary merci tsy olo baka avaritra nikaiky za olo baka Antananarivo fotiny maromaro onjogna olo baka Antananarivo non olo baka Antananarivo nikaiky za karakory raha mandalo vlanko za agnano vidéo parce que anao me demande za vlanko fa za fotsy agnamia tsigny amezako tsigny olo jiaby même za amezako tsigny agnatinao fotiny za mivolagna fo fa tsisy raha vitako à part za mivolagna raha io tsy vitako zaza raiky volaniko aminareo zay tsy vitako zaza raiky za tsisy vola karaha Mamy Ravatomanga izy magnefanefa olo jiaby ifeny admettons tribunaly magnagadra olo fotiny tsy miaraka amindreo mangigny alaindreo vola igny tsy andreo fa vola maloto igny anareo koa ny corrompu drogué mafia donc
Stop, je suis désolé, mais franchement, j'espère que Madagascar Blanco il change fa. Zay Blanco atsika zala mila mihetsika atsika tegna mila mihetsika fa en cours. Zay fo Blanco aminareo, nareo ndraiky amezako mais on est en train de travailler. Zay Blanco miasa atsika ato, tegna miasa Blanco zay, on est en train de travailler, on est en train de tout construire. Anareo contacter ko fo, izy ko raha jiafa pare zay fa atsika tsy kivy. Zay Blanco za la règle fo nagnirika za ny pousse za Blanco aminareo zay c'est personam kotiti. Mbola raiky zay fo nagnirika za mivolagna izy koa mbola gasy fo volagniny tsy possible raha ty volagniny. Fa par contre anareo ivelany atsika zay le 19e ethnie Blanco aminareo zay. Atsika 19e 18 ethnie atsika le 19e ethnie fa nivolaniko taminareo tokony atsika zio fotiny mavozo olo jiaby ntsika tsy ametsika tsigny volaniko. Ils sont prêts à tout. Iro mavita mamona avandreo même re manjenindreo mamandreo magnolagna zanakandreo pour 10 000 ariary parce que mosary ametsika tsigny rô ametsika tsigny rô bien sûr za magname tsigny rô fotiny tokony mihetsika rô bon ouais je prends Zoukbé en intérieur juste voilà. De nararare le Zoukbetsika fa izy io j'espère fa nazo force izato karakory Zoukbe karakory zandro Joakimo ça va nanapaka iny le live-nao parce que mandreraka be le raha tegna mandreraka bon za moa tsy hitanao tsy haiko salama loatra fa tellement c'est choquant raha jiaby mandalo nanjary karaha tsika miaigny amin'ny tany Amazonie sa atsika miaigny dans la jungle sa on sait plus quel monde on vit. Ia monde misy Madagascar non problème misy eo zandrinaka responsable nous tous responsables mais oui avant nous tous alohany atsika jiaby tiandreo fanjakana tokony andraikitra pourquoi za vola fanjakana roboka tsy tiandreo rokoa volagny fa raha ataondreo tsy manjary les seuls moyens fa volagnin'olo fa volagnintsika ro hoe mialana ro eo fa nareo tsisy raha vitanareo 16 ans 25 ans on vit dans un monde incroyable. Tsisy raha mody comment tu veux mon frère, comment tu veux? Oui, le peuple tsy mivadiky biby mivadiky biby peuple fotony nagnino misy volagna gasy mivolagna kibotsika koa mosary jeritsika ne foire normal jeritsika koa foire on devient des animaux, on devient des sauvages. Faut qu'il traque, ce sont des sauvages. Je suis désolé. On est devenu sauvage à Madagascar. Zagas. Mais on est devenu sauvage. D'être demandé en Amazonie. Amazonie, fa tsy magnano fiainana karaha io. Azafady. Le fanjakana misy tsisy andraikitsy raisondreo koa tsy oeraoera. Atsanga tsisy raha tsy atsanga atsangana OMC atsangana zegny hoe tikasa business zegny raha tondrana
Je suis désolé frère. Mandieraka le raha. T'as pas à être désolé mon frère. Non, je suis désolé. Zava Roni. Roni farentika fa nisy problème en Angleterre. Vova mbola nampody nanjy radio Eloise. Affaire anaty ny kibita fa nampody. C'est du n'importe quoi vlanko aminareo zay. Justement, j'ai baka volanko aminao hoe on vit dans un autre monde. Madagascar fa tsy planète Terre, je suis désolé. Ni Ramis. Romi. Miala Romi. Ni Ranab. Jacques Pire. Venden nous vote nous. Miala Ding. Navti anniversairement mon 35 personnes. Navzing. Nav affaire ensemble. Affaire avec ma 26 Ramis à Pondro. Nav correcti. Amangarka ko ino ko ipo. Ndeny fa vlanteto. Amono olo amizay boka vahoaka. Samy fampamono. Ha, araiky ty namono babane. Ataona vidéo, mahazo vue izy. Ha, ravoravo izy. Azonareo zay. Zay ny haiko. Ino raha tiako volagniny frère. Problème yo. Tant que mbo velogno yo. Ary tant que mbola managna pouvoir Madagascar yo. Rajoel mianakavy, Ravatmanga mianakavy, on vit pas comme le monde. Fotony na ino? Atsika misy député, atsika misy sénateur, atsika misy gouverneur, atsika misy OMC. Ni raha ataondreo olo aby reo représentant de l'état en province reo, tindrendreo vola. Avotendry vola, ty mijery fiainam-bahoaka. Fotony mahazo vola tsy mahevo. Ino le vola maloto. Ary le vola maloto baka io fandafôgnasagna arem-pirenena. Richesse Madagascar alafinao ahondrana anao. Mais attends, on vit comment? Anao mahita avion privé ahondrananao volamena 73 kilos spécial uniquement dendafosanao arem-pirenena. Anao tsy mety avion privé mitondra reto marary reto mandeha Maurice la Réunion, je sais pas. Anao mahita avion privé mandeha jusqu'à Turquie mandeha mitondra volamena. Pourquoi anao tsy mety avion mitondra olo marary? Kiniagna mon frère. Zegny tegna kiniagna re zay fa hitandreo amizay fa atsika gasy tegna malemy na nalemy tsy haiko nampalemy atsika ty kony. Tsy haiko nampalemy atsika gasy. Itsy ataoko exemple frère. Resaka sambo. De toute façon, ça faut commencer rétablir. Je reviens, je dis à tout le monde, Zogbe Wavi. Ça va rendre dans sambo. AW. Azala. Anao topiny sambo. Miala tsiny aminao bidala fa anao tsy maintsy volaniko. Anao topiny sambo. Sambonao niala port. Anao tsisy communication ndraiky commandant na capitaine de port. Oui, karakory sambo. Un mois après, anao vao volagna. Ne prends pas les gens comme des cons. Fa nahazo vola izy mon frère. Naonjagna raha tsy tokony aonjagna zegny. Nahazo vola zegny. Ambadiko tsy maintsy za fa nivolagna tamilay teto 2 jours après sambo igny frère. Nivolagna za tamilay teto. Nitratriky manjary naondragna agnatin'ny sambo igny. Ary entagna ny Ravatmanga tagnatin'ny sambo igny. Parce que fialan'ny sambo igny tamport. Nazoko renseignement tamindreo manafy Majunga hoe niala tsy amy lera sambo igny ta Majunga. Izy koa sambo igny niala tsy tamy lera ta Majunga. Alerter ro ta Moroni hoe sambo igny tsy mazava tsy nasaky nandeha Moroni amizay sambo igny. Parce que nisy raha maloto agnatin'ny sambo igny. Comme tu dis, Abdallah voatendry vola. Matoa izy tsy test frère. Ikan'izegny izy mivolagna fa zanany agnatin'ny sambo.
Matonao tsy tety dikan'izay zanakanao tsy maty. Fa zanakanao koa anaty. Anao tety. Dikan'izay sambo io AW io mbo afaka raha gasikara, sambo gasikara io. Tsy hita jusqu'aujourd'hui. Anao beaucoup ny volagna aminaka. Mais attends, réfléchis frère. Hein? Fanjakana misy. Di fanjakana Rajoelina. Ary di Rajoelina vahoaka. Anao nagnano era 26 juin. Anao nagnano vantara 26 juin. Misy hélicoptère mitafika. Misy avion mitafika. Le iny tsy nampiasaigna avion nandeha nitsakaraka zo fa atsika nandeha nangala avion baka Maurice. Et en plus, tsy fanjakana koa nangala avion baka Maurice. Fa Ravatomanga. Ino idiran'ny Ravatomanga agnatin'izay? Ino? Azavy aminay? Pourquoi Ravatomanga mangala avion baka Maurice? Atika jiaby fa mefa affaire malotony Ravatomanga jiaby Maurice. Izy beaucoup avion privé koa nalainy baka Maurice. Attends, ne prends pas les gens comme des cons. Mais si, on est cons. Le problème, c'est que nous, les Malagasy, on est cons. Atika mahita raha zegny fahitatsika fa misy raha tsy manjary, misy raha tsy mary, voalohany con, les députés tsika, les ministres tsika, olo mitondra atsika jiaby, atsika nifidy rô, on est cons. C'est pour ça que je dis, voilà. Je fais partie d'être con avec ces gens-là. Fotiny za koa agnisany mivolagna vova tsisy action atao. Marigny zegny. Tsy amezako volagna zegny. Mais ino vragnikotrity anao ka za mandeha fa irô io mamitaka. Aiza là? Za zao pose question. Anarô généraux jiaby, surtout Bomba. Nagnano vava be général Bomba. Na ino zao io misy milisy Ravatomanga io tsy mivola. Na ino io tsy mivola. Ino baroan'ny membre Ravatomanga tsy ino place membre Ravatomanga au Madagascar. Tokony fa tsisy nationalité malagasy eky membre Ravatomanga fotony fa naangala nationalité ivoirien izy. Voilà. Camarade Côte d'Ivoire agnatin'ny parlement nivolagna taminaka olo koa fa nisy nationalité ivoirien. Ben oui. Kara very nationalité ni André Rajoelina irô roe. Du coup en fait, olo mitondra Madagascar, ils sont hors la loi. Membre Ravatomanga et André Rajoelina. Membre André Rajoelina mietrika vangony membre Ravatomanga tefantsofigny à gauche. Izy mietrika à droite vangony Macron tefantsofigny izy à droite. En fait c'est le il est entre marteau et la plume, mais je sais pas qu'est-ce qu'il va faire le mec. Donc il démissionne alors. C'est tout ce que je demande. J'ai pas comme démissionner avant il se point barre. À un moment donné, soit arrête de dire que soit pas couillon, démissionne André Rajoelina. Ah non, vous n'avez pas zafat angatka vola amin'ny Banque mondiale. Ah non, iska tananga no mangatka vola. Azala. Zana me vola Comore. Comore jo agnabonabon'ny Madagascar. Donc arrêtez un peu vous. Azala. Nde l'usine magnano bonbon tsy vitatsika. Usine magnano bonbon tsy vitatsika manangana. Bonbon mbola faritsika baka andafy. N'importe quoi. Putain. Ah, ça en fout, hein? Ça en fout. Ma fainini, fotini. Le problème, c'est les vols, tu sais, voilà ce que j'ai fait dans la rini, ou tu m'as dit, membre Ravatomanga. Voilà ce que j'ai fait. Il faut les yéling comme ça. À mes amis, ou le diable, ma mitre, quoi. On n'a pas le choix. On n'a pas le choix. C'est vraiment, Anarou étudiant. Anarou est en Madagascar. Alloué désobéissance civique. Vous les êtes mangaka bec nous le petit. Il t'a dit que ça, il y a un monde Madagascar, fa champion juste Madagascar. Ah ben oui. Aïe que où le manga clandestin en dégalant 50 millions. Mais tu es malade toi. Enfin, non, on a fait un volamène, on a fait un bois de rose, on a fait tout ce qu'il y a à faire en Akono. Ni là, il non bon. Non, franchement, je vais faire ma palagère à votre gars, si tiens, tu as vos ous, notre sérieusement. Blanco, publication de ton frère, oui. Premier responsable l'État. Deuxième responsable l'OMC. Troisième responsable les peuples.
Le peuple, bien sûr, mon frère. Le peuple dit, attends, non, faut vos becs, non, vangong am tchangna, non, la guerre qu'il faut. Tiens, camarade, ils sont bien en oral. La famille, non, vous n'y en a soi-disant, en anniversaire, empoisonnement, fait empoisonnement. Je ne sais pas si c'est empoisonnement, arrêtez un peu ces conneries. Ramanunga famande 35 personnes. Voilà, non, voilà, discuter empoisonnement ou empoisonnement. Le coronavirus, voilà comme nous est. Tu oses encore dire empoisonnement, mais il n'y a aucun manque de responsabilité là. Bon, ça a démissionné. Ça a démissionné, fa tirar nekra mandalo to Madagascar. Mbola continuer fa mraty manjara tondo. Mbola continuer foro. J'ai pas degré ça. Non. Ça, mon côté, frère. Ça, le peuple me lève. Ah non, jamais. Le peuple me lève. Bien sûr. C'est la loi de la jungle. Ah non, Zéné, à ce qu'on a bibé, à ce non, on a la forêt Lyon, disons, pays naïf. Même si vous voyez, on n'a plus le choix. Soit on mange. Ben oui. J'ai pris une vlague on vit dans un monde sauvage. On vit plus dans le monde d'Amazonie. Afrique, famille, le capitaine Traoré, Famangano, Zati français, il faut français, tu m'as Zati me dire français, Razé femme blanc, Teto, Macron, c'est Zati dire Macron, Aznarosi. Mariam naka, tu mariam naka fou. Est-ce que tu manjaram naka? Raton mamravat manga de kandrade, bamun vawoka. Mais na seno za mamravat manga, za tu me dire. Vlan comme non ran mari. Tu vois? Fais ou bamun za tu dire que Vawoka vulga. Vawoka mga bokara mari, sambor. Intimidation, arrestation. Mais il faut arrêter. Il faut arrêter. Je suis moi, Zaf m'a accepté destin naka. Si demain Zamandé, c'est mon destin, ça veut dire que c'est mon heure. Enfin, Zaka a menacé Naro, tout simplement. Tu vois? Anarum tourne voilà, Alchatonaro à Madagascar, ok. Zande menacé Naro, vous êtes malade ou quoi? Voilà. Non, juste la première couleur, frère, j'ai n'a plus de général, il voulait t'amener à faire nos hommes de Madagascar, faut tenir. Tu as vous hommes de Madagascar. Blanc de Madagascar, Ratchitiofu, Amare, Chisuleki, Angan Karazukube, Karaza, Angabo Karamari. Zefou Ratchitio. Justement, pourquoi? Reste que faut faire mais je peux sortir. Zanen amare book matin aya. Allez viens à la tskanaro ngatiran mas na mesnaro kamanku la mesnaro n'importe quoi il voit na wan ça me dire. Alors un médecin. Alors moi ça vous voulez ah il ma fatigue ma rave. Mais attends. Mais il se connaît l'arrestation à ton garde à vue médecin où? Bien sûr. Tu arrêté Naro médecin. Normalement, dans Naro, en traduit, on dit que Mamravat Manga, tout n'arrêté Naro, en Naro Maramila, en Naro Nanjek. Non, vous n'arrêtez Naro. Arrêtez les coupes anniversaires, les marabismes. Ah, c'est là. Zandri Boula Radzona Karamarar, ils sont en prison. Ils sont en prison. Mais ils ont ton anniversaire, c'est qu'on est en prison. En attendant ah non, je suis désolé. En prison, ils mettent un empoisonnement, c'est un empoisonnement. Non, mais je ne sais pas si c'est empoisonnement. Si on me dit que c'est empoisonnement, mais renseigne-toi, Zéné Blanco. Authentifier message Naro. Zavra manja, Naro que j'aime cap. Empoisonnement. Jusqu'à Niani. Ah, ici, Marie, empoisonnement, entier. Non. Si ça règle. Soit disons, ah non, Madagascar, Mandjous, voilà, la recherche, mais il n'y a rien à faire en traduire. Mialano, c'est tout ce que je te demande. Et ça quoi, Mamravat Mangano, Zefrata Dian Vaouka Malagas, Anaroué comme Miala, Madagascar, you en juice, Zefra Blanc comme Naro. Voilà, Atchikazou,
Somaro le 6. Qu'est-ce qui va passer pendant le Somaro? Mais vous allez voir. Zene vlan comme naro mipichata sanaro zaki pendant le Somaro. Ralako wawa zachi vulna wawa kazato Somaro fa wawa mandinie tsara zalafa iro yu preta tu vlan comme naro ze anjub kano wawa zavano boka yoch comme ça is. Ah oui, faut-il fanampidiry ndreo agnatin'ny politique Somaro io. Faut-il Somaro mampitriky vola. Azonareo zegny hitan'ny Mamiravatmanga, hitan'ny Labanany mampitriky vola Somaro, idirany to. Azonareo zegny. Raha tsy azondreo tsy azondreo frère. Je suis désolé amindreo. Ary surtout Labanany. Mardi loanao Labanany anao mardi tsy maintsy hoaniko. Je suis là mardi. Ira misy aza magnarijery anao Labanany. Somaro c'est pas au début du festival, c'est anniversaire. Fanon tafara les cofestins dunia igny ny fanjakagna tokony amboarinareo atsangagnanareo anareo nandeha nidy Somaro manareo Somaro koa ny anniversaire andeha idiranareo somazandry io anareo tia motiky zandry io parce que izy mandeha publicité anareo atangana dunia viloma cofestin igny fanjakagna anareo magnano zay raha tia ataonareo parce que cofestin ny fanjakagna fa cofestin zao nanjariny la famille mialatsiny za manongona agnarany fa cofestin tsy nivitsenjy zay ety agnisan'ny voalohany nanangana cofestin io ampidiana viloma cofestin mpanareo zay raha mampidiky vola amin'ny manafo madiniky entreprise madinidiniky bloquenareo idiranareo valeo non mardi marra ny volako frère mardi iva memoarareo mardi ela za teto zegny volako za tsy franchement premier responsable mampandoto Madagasikara Mamiravatmanga ndraiky Andradoely anareo jiaby mpitondra atao anareo jiaby mpitondra atao magnano hypocrite za ka tsy magnano hypocrite zay fa aminareo anareo jiaby hypocrite ils sont tous hypocrites aia kele problème an-dranomasiny problème sambo ministre transport mitsangana mais c'est quoi ça ino eny amin'ny ranomasiny le sport tout tsy voaboaka iny vraiment ministre des sport asevabiafiny mikianja mamasiny anao ministre transport kianja mamasiny tsy voaréglenao anao ndinjika amy resaka sambo an-dranomasiny mais azafady aminao zany re zany volako ministre Tiokoya oui justement mikasiky ranomasiny enarana géopolitique azafady aminareo enaranareo teny ka azafady géopolitique apitsanareo le stratégie anareo tsy stratégie anareo mila mitsangana mifoma rendray zay mikakapokapo radio mifoma rendray olo mankaratsy anao mankaratsy tsy voahoaka mankaratsy Madagasikara fa anao mankaratsy Madagasikara fa mety jiaby zio olo za rencontré olo boka Mali il y a même pas 5 ans de temps izy olona taminaka président nareo tsisy raha pare tsisy raha manjary izy io ndeha atao président Sadek zegny président Sadik président Sadik ano ayema azala frère ba imaginez tsika vahoaka izy président Sadek izy anao lingilingy andeha hagnano conférence internationale Sadek à Madagascar question petraka comme tsika peuple nagnino anao fanjakagna mavita mizara 163 4-4 amy député tiako firy 21 4-4 amy sénateur tiako firy 21 4-4 amy district
anao mandeha mangala automobile baka en Chine. Tu prends les gens comme des cons. Mampitokiky za raha ataony des fois mampameriko en même temps mampitokiky c'est non mampameriko Anao magnano zay adala. Anao misy vola mandrasa katikaty amin'ny député, sénateur, amin'ny district. Avy fivoriana ny SADC, anao mangala automobile baka en Chine. Oh, il faut arrêter votre connard. Il faut arrêter. za tsy vola tsy mety adéfini tsy haiko ina fatro tegna fatro tsy on n'a pas le choix zany vla problème atsika vahoaka ataova atimboka fa atsika olobetsika teo nihetsika l'esclavage Justement baka le problème troisième atsika responsable io les peuples. Atsika vahoaka tsy mety misy jery. Atsika kadalendreo vola. Anareo tsy ampiasaindreo. Anareo boko gadendreo pour rien. Dinky mare atsika atsika niana atsika pokambary atsika milome or que atsika koa niada gradueli izy koa niana akeo possible atsika mahazo 100 kilo de vary afaka mare fotony atsika na atsika na développement atsika raha jiaby fa tokony mampadeveloppe tanànatsika le problème zany vla olo io i exemple na mezako nivolana taminaka atao vedy vidéo resaka olo en vidéo resaka vetaveta nataony matevary miaraka non vlanko igny mbola hely igny vlanko mare misy araiky vlanko am'zay mivolagna vangotombo monsieur de rahalanao ty fa atsika le vu match vidéo tika anao mezako 100 000 ariary izy fa mamitoaka andeha akatokay vonia rahalany c'est comme ça atsika fa nivadika animaux c'est ce qui se passe atsika koa fa biby On est des sauvages. Zene vla atao vidéo mais qu'est-ce que tu veux que je veux dire Ity question matevavy ny magnanginy. Problème io, on est tous des responsables. Ah, bien sûr. Voiron responsable, on a rosé, on mitona et on mitana les Facebook. T'as n'as pas vous la tara, des fois bloqué d'autres chica. Ah oui. Ah oui. La vérité, pour que tu t'abuses la vérité. Aboka njo vidéo tsy manjary yo mzee njo ulabi romvulna ha fandakana miasa ni arrêté ou boka no sibe no fandakana miasa mais on s'en fout non mais ils arrêtent là. Ah oui non je ne vais pas t'inquiète pas fa calme quoi tu vois. Merci, je non, de toute façon, ils blanc. Merci à nous parce que qui vont mal heureusement. Azov tu choqué. Alors quand tu scare, non choqué blanc c'est. Ça. Zava non comme non. A vos fila mais tu mangada diaby angalarinjo ombonjo diaby zay vla comme nous le peu abesa zok beavi alefa comme naro fa igny tsy sujet na ka za tsy mahay vla tu vois fifire njo non c'est n'importe quoi marandegna non fois simba en bonne humeur non marandegna c'est joué. Ah non, mais Madagascar, non, ça va gagner le Bourgam, ça les vole. Ça va voler gagner le Bourgam. Tu vois? Ah non, ils veulent gagner le Bourgam, l'entame d'aller. Ah non, complice avec une rasée, quand ça m'a un journaliste, tu sais, tu vis à nous à ça, non? Ben oui. Ah non, voilà, il va mettre Blanco, ça coûte arrêter à Madagascar, ça va ce qu'ils veulent. Merci à nos journalistes qui ça. Mais voilà, Vlang raté. Possible, ça, il y a un faute dans le room à vous. Na tua journaliste en voulant faire zema vous et puis quand c'est fait la langue au Madagascar non ça va journaliste ça va c'est l'eau jusqu'à n'en tu bois c'est l'eau journaliste ou le diable foot ils inventent c'est la une dieu quoi Madagascar non il faut qu'ils changent. Non ils changeront pas mon frère.
Izy koa tsy change. Vahoaka koa tsy michange, ireo tsy change. Ohatra hoe vahoaka koa mitsangana niany ty volaniko aminao amezako 48 heures fo, amezako 48 heures fo volaniko Madagasikara mandroso. Izy koa vahoaka mitsangana ziotrika mivolagna zio, maramila koa mitsangana ziotrika mivolagna zio amezako 48 heures fo Madagasikara mandroso. Aia ma zala frère anao fo marandray coach Tuliara Diego coach Diego Tuliara Zoufra Reno ka bas Tuliara non fa ela atsika nivolagna te jafa nivolagna anareo généraux io koa fa tsy lionareo kebinareo 5 étoiles io jette-le à la poubelle démissionné avanareo anareo zao misy masaky mivolagna milice ny Ravatomanga azovy généraux masaky mitsanga nasasainy mara ireo koa nasasainy mamy Ravatomanga anao tovitanindrazana volagny amin'ny Ravatomanga zagna be milice anao général ministre de la défense anao tsy nasaky ny volagna anao général bomba anao tsy nasaky ny volagna tsy mety raha ataonao mamy Ravatomanga anareo geste général partout képi partout non il faut arrêter les gars risqué donc sérieux non bon Zugbe merci anareo nitanjy ouais merci Zantinakafa tsy voly mivolagna zay volagnatsika io regny fo continuer tsika fo voilà Zugbe Joachim io fo zay tsy voly. Ok frère, merci de m'accepter. Ok, merci à tous.